Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Spotlight. Comme d'habitude, à mes côtés, mon collègue Naren Jasodanan. Naren, bonjour. Bonjour Jaslyn et bonjour à tous. Alors, ravi de vous retrouver pour cet lot lepizod de Spotlight. Nou pou pas an revi laktialite, bien sir. Laktialite domine par lakriz o nivo lager ant Liran e Lamerik. Bann reperkision ki pou ena lor Moris, nou finn dir zot lasemenn dernier, os de pri de lesans, os de pri de lelektrisite e ikonpri sertin prodwi dan bann sipermarse ki mo'nn konpran bien, Naren, malgre ki le minis di Komers, Michael Sik-Yuen, ti pe dir ki li pe kontrol laos de bann pri. Ena dimoun dir mwa koumsa ki ena boukou pri inn fini koumans ogmante depi bien avan. E la, Naren, nou pou koz pli presizeman avek yer, ti ena enn sanble-t-il cessez-le-feu anonse par Donald Trump, me vizibleman nou trouv ki lager pe repran de pli bel. Donk, ki pou ena bann reperkision o nivo de lenerzi, sirtou o nivo lenerzi pou Moris. Nou pou konsakre enn bon parti nou lemision an se ki konsern lenerzi, parski le minis de lenerzi, Patrick Assirvaden, finn fer enn konferans de pres diran lasemenn. Li pa invit nou, hein, nou bizin dir. Nou pa ti invite, sa se sir e sertin. Nou pa ti invite, li finn fer lanons, boukou, boukou lanons, mo espere ki bann lanons la pa pou res lefe lanons e zis bann gran, gran mo. Par exanp, kot li'nn dir ki li pe tir tou blokaz ki blok, dayer ki nou ti pe dir li, ou ti pe dir mwa, ou mem Naren, pou met fotovoltaik lor lakaz, enn individiel, ou bizin atann sipa konbien letan. Sa wi, nou pou gete la. Me ena lot deblokaz ki li'nn fer ki pe inkiet mwa. Mo'nn demann minis Boolell, li pankor reponn mwa. Wi. Lontan, kan terin ena kann, pa donn otorizasion pou konverti li an soler. Wi. Pou agrisoler, korek. Wi. Agrisoler, li lao, li, hein. Wi. Savedir, pano la lao, pou li vitre, ou gagn soley, ou fer lagrikiltir, li bon. Wi. Me mo pe gagn linpresion ki zot kapav tir kann pli fasilman sa kou la, pou met bann ti, ti plak soler anba la. Me mo pa sir, hein. Mo'nn demann kestion o minister, li pankor reponn mwa. E mwa, seki mo konpran bien, ki li ti dir agrisoler, se sa, non? Sa vedir la ou fer. Ena soler, agrisoler. Wi. Me tou pa agrisoler, laplipar soler, savedir li o sol. Sa pa nou met sol la. Li bon, zot pe fer soler, me fode pa sakrifie lagrikiltir, sa kou la. Wi, tir kann la, la. Tir kann pou legim tou. Later la bizin kapav servi, plante, fer lelvaz. Efektivman, kouma ou'nn dir li, Naren, nou espere ki sa bann mezir la, sa bann pa res bann efe danons, parski nou konn bann fonksioner kouma travay. Minis, la, sirtou. Ben, sirtou bann minis. La, nou konpran ki sipozeman li pe ankouraz tou bann dimoun individiel pou kapav met fotovoltaik personelman lor zot lakaz koumsa mem, san ki mem bizin permision CEB. Se sa lanouvote, se ki ou pa bizin inform CEB si kapav ou bizin koumans fer ou bann demars ou mem. Enn bon inisiativ, nou dir wi, me selman konbien tan pou pran pou inplimant li? Nou espere ki pa ariv, kan ariv 2028, lerla aster pe koumans fer li. Me an se ki konsern prodiksion de lenerzi, Naren, nou mem, la, nou trouv osi ki ena sertin bann repons di minis ki, mem di Premie Minis, par rapor a la PNQ, par rapor a lenerzi, ki inpe flou. Kot li pe dir nou, taler la, ou pe dir mwa ki li pe dir, nou pou rezerv lwil lour, lwil lour, pou kontign sarbon. Se sarbon. Bon, mo pa kone, sirman, li, akoz li'nn pey lwil lour pli ser, akoz sa, li pou servi sarbon, me mwa, mo ti panse ti kapav gard sarbon la, parski sarbon la reste sa. Anba later, kone konbien sek li res anba later, hein? Mo ti kontan lokazion pou servi sarbon pou bann misie la. Ah, epi mo pa kone, hein, les mo pou check sa. Me mo ti revinn lor enn zafer, ou dir mwa lager. Lager o Moyen-Orient. Wi. La, mem zafer koumsa arive Ikrenn, pe arive la. Pa nivo Moris selman, lor nivo mondial. Enn gran mansonz pe deroule, ou krwar, dan bann Lerop, ou tou bann lapres, bann dimoun pe dir sa. La, koumadir tou sorti laba la. Petrol sorti laba. Ou le, dizon, bann prodwi simik pou fertilizan. Me sa kou la tou. Tou sorti laba la. Kwa, ti ena enn gran mansonz pou Ikrenn, boukou zafer inn inporte. Fer lager Ikrenn koumanse, ou tann dir tou sorti laba. Ena delwil, mo tann dir, so, tou swadizan, sa ti bann pretex ki le gro kapital, pa sa gro kapital selman, ki Ashok pe dir sa, sa gro kapital ki pe kontrol sa lemond la net. Sa bann transporter bato la, sa bann soz la, zot ki pe dir sa. Lerla zot ogmant tou. Ou kapav inport diri depi Lasinn. Zot kapav dir sa pou pas par laba osi. Zot kapav dir ou pe plant diri dan dezer tou la. Donk, zot fer bien atansion. Rod enn pretex pou ogmant pri. Wi, la, zis petrol. E ki fode nou fer atansion ek bann mansonz ki bann minis osi, e tou bann gran, gran ekonomis ki vini, bann misie moustas, bann misie labarb, misie pa ki, ki vini la, sa, bizin fer atansion. Sa bann la mem ki pe vinn, ninport ki gouvernman, zot vinn ed bann gouvernman, bann kapitalis, pou kouyonn lepep. Sa ki bizin fer atansion la. E an se ki konsern prodiksion lenerzi, nou pe koz parski dimoun morisien bizin konpran bien ki nou servi sel de mwayin, lwil lour avek charbon pou prodwir kouran a Moris. Kouran CEB, wi. Kouran CEB a Moris. CEB servi lwil lour dan so bann prop tirbinn, me se bann IPP, setadir bann ansien lizinn sikriyer, zot servi charbon, pou laplipar, zot servi enn tigit bagas. Parski nepli lakann. Odebi, zot ti servi kann, e bagas kann, aster zot servi charbon. Bon, e kan pli ou konsome lerla, pli zot kontan. Pli zot gagn kas. E zisteman, ena enn kamarad ki fer mwa laremark, Naren, li res aletranze, li fek vinn Moris, li dir mwa sa kote soley ki gagn dan Moris la, be kifer nou ankor pe fer kouran avek charbon? Be, zisteman, fode gagn lager, hein? Aster ki zot somem kase. E fode gagn bann, profeser dir, enn boug kouma profeser Elahi, linn resi inflian, linn resi bouz soz, gouvernman pou fer sobriete e konsom, prodwir lokal, prodwir renouvlab. Parski avan, sete travay enn kote, Beranze enn kote. Sakenn pe defann enn zafer ki pa bon. Sakenn ti pe defann. Beranze pe defann charbon. Li dir nou pou bizin charbon, ou rapel sa, nou ti fer lartik, retour vers le charbon. Li pe defann charbon, delestaz, lot la pe dir, wi, nou pa kapav koz Patrick Assirvaden. Fode pa nou koz lenerzi renouvlab, nou bizin koz sekirite enerzetik. Toulede bizin pes lot, me selman li, li pe dir, sipa, servi lwil lour, transision apre. Transision apre. Aster la, mo trouv Beranze inn ale, mo trouv sa, li large la. Mo espere, mo panse Beranze ki ti pe met presion. Me mo pli sir, selman akoz lager ki zot oblize al ver renouvlab. Me kouma enn boug pe dir la, mo trouve, si lager arete la, dan tou lesans ki bese la, zot oubliye tou. Rekoumans charbon avek. Rekoumans charbon, pe gagn pretex pou servi, pou nouri bann inportater, bann ki vann lesans, bann ki vann delwil lour, e bann IPP. Sa nou bizin fer atansion. Si lager nek pase la, dir nou korek, nou kapav rekoumans gaspiye aster. Parski sa lobi la tro for. Lobi soler. Pena personn sa, sa fer lobi soler. Bondie. Parski li pa konsom nanye. Me personn pa gagn kas ar sa boukou. Malgre bann prive pe investi. Par kont, kan zot inport charbon, zot inport dibwa, sipa kopo dibwa, sipa ki zot pou inporte pou fer lenerzi, sa zot vann sa o. Sa Morisien bizin konpran kouma kapitalis pe rod fer tou limem. Avan, CEB tousel ti fer kouran, kone? Ti servi delo ki tonbe, kaskad, epi lwil lour. Me dousman, dousman, sa, depi 2000, sa inn al dan zot lame. E zot pe gagn mars. Donk, zot ki pe deside. Donk, Morisien bizin bien res an alert. E lor la, mo pe redir ou, mo pena konfians ditou, ditou bann minis, petet enn tipe plis Assirvaden ki Beranze, hein, lor la. Beranze bizin klersi so pwin ladan. Enpe plis Assirvaden, me mo sirtou, mo fer konfians, mo panse, enn sel dimoun pe koz enn sel langaz, Profeser Khalil Elahi. Sorry, dernie fwa mo inn koz Kasenally. Kasenally, se pa sa, hein. Kasenally, se lekontrer, li. Ou kone ou? Li, li mem la, li avek Beranze. Wi. Efektivman. Wi. Me antretan, nou pou gete konbien tan sa pou pran pou met linplimantasion. Me nou bizin salie kanmem linisiativ di gouvernman pou koumans omwin pans an term fotovoltaik. Vomie tar ke zame, nou dir li. Pa, pa, done prive. Boukou prive pou done la. Ki pou fer kouran, zot osi. Zot pa pou fer IPP, zot pa pou bril charbon. Pou lezot fer soler, zot pou gagn enn gro morso ladan. E sa 100 000 ki pou done pou nou bann twa la, sa li pou sort Lenn. Pou aste, hein? Wi. Li pe dir led Lenn, pa led. Pou aste sa. Me selman bon marse, selman. E selman bann Indien ki vinn plas li. Sa, mo panse, ena enn problem, mo koze ek bann dimoun ki travay ladan. Selman pena travayer, Naren, pa kapav. Savedir, zot pe perd sa biznes la. Bann Indien pou vinn instal li, nou bizin pey zot pou instalasion, e nou bizin pey zot pou le pano. Bon, ki pou fer? Pa fer nanye. Pou enn investisman a long term. Bon. An tou ka, nou priorite res bizin asire ki laprodiksion lenerzi pa afekte an se period de ger la. Lot laspe ki bizin asire ki pa afekte, nou pe dir li depi koumansman nou lemision Spotlight, se lasekirite alimanter an Arenn. An se ki konsern manze pou bann dimoun, ladernie fwa nou finn atir latansion ki ziska prezan nanye pa pe fer, kouma ou finn dir li oumem, Narayan, plizier fwa, pe tir beton, pe tir kann, pe met beton, pe tir tou later agrikol, pe fer smart cities, pe vann smart cities miliar avek etranze. E la, dan enn sitiasion parey, de kriz parey, kot leminis Boolell? Kot pou gagn letan plante, pouse la? Sa, li bizin plant patat. Bon, an pasan, mo dir patat bon sa, hein, pou lasante. Pa fey la, bred la osi bon sa. Me kan pou gagn letan plante la? Boolell zame, zame, li, an pratik, li ankouraz prodiksion lokal. Koze, wi. Se kouma, gran, gran koze, ou larm kapav koule kan ou ekout li. Wi, me selman an pratik, zero. La, mo montre ou konbien terin inn konverti la, an 2025. Parey kouma MSM. Mem kantite, li pe konverti. Li pa ankouraz ditou enn gran vander siro, kapav dir, e li pe les pli gran, so pli gran krim osi, pe les inport tou bann zafer legim, fri. E ki mo ti dir Morisien, bann la met boukou konservater dedan, bann zafer simik, pou li pa gate, samem ki fer nou gagn kanser, fer nou malad sa. Hein? Li pa zis sekirite la, sekirite alimanter, la li ou lasante. Hein, bann zafer, e lor la, Boolell pena okenn nanye, bann terin ena, pa pe ankouraz zenes, pa pe nanye. Kan ou pe dir nou, li pe konverti, kontign konverti terin, ki terin, terin agrikol, pe konverti, pe kontign, wi, pe kontign konverti. Mem kantite, nou, ou konn 350, bann sif la, mo pou fer enn lartik biento. An mwayenn parey, pa diminie. Ankor, mo krwar pankor kont sa gro konversion ki pou ena, kan ou pe desann Beau Songes adrwat la. Enn de pli zoli plas, dimoun pa kone. Kan ou al dan bis, ou trouve, ou get sa montagn la, ou get sa kann la, kouma zoli. Samem touris kontan gete sa. Tou sa la pe fer morselman la. Soz inn fer Medine. Bel kas pe deroule sa. Samem kitfwa Beranze osi pe dir bizin debloke. Lor la, mo dir, mo dakor, Ramgoolam pe blok sa, epi pa pares ou pa kone ki rezon. Bloke. Tou sa bann verdir la pou disparet. Le 47 miliar ki Beranze ti pe dir pou... Wi, wi, laplipar dan imobilie sa. Me lot zafer ki nou bizin poz nou lakestion, Narayan, ki leminis Boolell, ki aksion inn fer pou ki ankouraz prodiksion, ouswa donn linisiativ bann planter pou kontign plante, pou ogmant prodiksion lokal ziska enn an edmi la, Narayan? Mo pa trouv gran soz. Nek li vini, li dir, bizin travay ek prive. Li osi parey, li rod ki prive met lame lor manze. Savedir ou pa kapav swagn poul, ou pa pou kapav nouri bef, ou pa pou kapav plant legim, ou bizin get bann misie la. Zot pou plante, zot met sipa Mexine plin plin, pou fer an mas, fer plas dan sipermarse. Dan sipermarse. So politik se sa. Dir Boolell, li pa vinn dir mwa lekontrer. Li ena koup riban pou fer sipermarse dan Rose Belle. Shopping mall, pa sipermarse. Shopping mall, hein? Shopping mall. Donk, sa bann minis la, priye pena lager. Si ena lager, sa bann minis la, zot fer bann gran, pli gran krim ki ena kont Morisien sa, kont Boolell. Ek so parti ti parey, hein? Ti gran, gran koze, koze. Parey. Se bann lezot minis, enn boug pou ekrir enn lartik la. Kouma Dalou, ki pa ti dakor, mo krwar, pou konverti terin. Zot si, parski ki fer li pli gran krim, ou priv Morisien de manze. Ou fini abitie li ek aste manze, inport manze, manze konverti, manze, aster se enn lager ki arive. Konbien tan nou pe dir sa? Hein? Donk, nou espere pena lager. Nou swete ki pena lager, efektivman, ki pa pou ena okenn problem an se ki konsern la bann konsomasion, seki Morisien abitie konsome kom prodwi, me li pou deza ena sertin dimoun ki fer mwa konpran ki ena deza bann prodwi ki pa disponib o nivo de bann sipermarse. Sesi di ki se petet enn lokazion pou bann Morisien osi repans lor bann zafer ki zot pe servi, ki zot pe manze. Wi, wi, nou ti dir, Scoop pe lans enn apel, swaye otonom. Osi, pa aret vinn depandan lor loto. Sa enn lot skandal. Kapitalis ek gouvernman mars ansam. Pardon. Sirtou sa gouvernman la, li plis li. Hein? Sa Sertin li pou dir ou, depann lor loto. Ou lasante pou gagn beze. Mwa, mo pe dir ou, nou pe lans enn lapel, hein? Si enn zour pena lesans la, ou pa al laboutik. Marse aster, se koumanse. Fode pa ki lerla, ler ou pe ale, ou pa pe kapav marse, ou pe fatige. Abitie viv san sa bann zafer la, li bon pou zot lasante, pou zot zanfan. E zot aret vinn depandan. Ou get dimoun kan kondir loto, mo ti avoy zot enn ti fim lot fwa la, mo pe gete. Hein? Le road rage. Existe depi lontan, explik ou dan Lamerik, hein? Dimoun la kan dan loto, li enn lot dimoun, li enn gardien sovaz. Kan li sot dan loto, li met pran so suitcase, li al travay, enn bon dimoun. Kan li rant dan loto, li vinn enn bandi. Samem ki pe arive Moris. E le gouvernman konplis ek bann gro kapitalis inportater loto, lesans, pies, pou fer ou vinn depandan. Donk, de zafer, pe dir, fo bizin fer atansion. Sa ou fasil, ou pa vinn depandan zot, ou sanz ou manier viv, ou marse, ou zwenn dimoun, ou koze, ou ena enn lavi sosial, pa nek sa ki ena rant dan so loto, ale, pena lesans, lerla ou gagn kriz, lerla ou pa kapav marse, ou pa kapav nanye. Donk sa, de zafer, mo dir, lor manze e aret vinn depandan lor loto. An tou ka, lesans, li bon ki ou'nn koz Naren, se ki nou konpran, le Premie Minis dir koumsa ki bann kargezon lesans, le gouvernman fini fer provizion ziska me lane prosenn. Ou mo'nn tann sa, wi. Non, li dir secure. Mo pa panse, sa, mo krwar lezot ti poz enn kestion siplemanter. Li dir li fini secure. Wi, ziska me lane prosenn. Mo panse pa li vinn Moris. Non, pankor vini. Me seki mo konpran, la, zordi, se ki zot pou sign enn kontra avek Lenn. Ok, pou kapav sign kontra, si ena lager, Lenn kot aste lesans li? Me Lenn pa pou donn ou li, Naren, li pou get so pei. Wi, me li inport depi bann pei arab mem, li. Arab, parey. Li inport depi Larisi osi. Wi, wi. Me si li pe gagne, ou pa kapav secure enn zafer ki li, pei la pa ankor fabrike, e li pa ankor inport li. An tou ka, mo espere, pa vinn kouyonn dimoun. Mo espere ki Ramgoolam pa pou regret so deklarasion, parey kouma Michael Sik-Yuen, ki ti vinn fer gran, gran deklarasion, pa pou mank petrol, pa pou mank diesel, pa pou mank lesans, pa pou ena os dan pri gaz, parski ena sibsid. Dikou, nou Me kouma, mo pe dir ou enn zafer. Kouma Ramgoolam ti fer enn deklarasion, pa ek lapres, parski li aret koze ek lapres, li. Mo dir, si ou anvi koz ar li, ou al dan enn fonksion sosiokiltirel, ou atann li. Ou swa kot bann misie la. Wi, oubien kot bann misie la. Wi. Laba, li dir, li inevitab, pri pou monte. Kouma li dir sa? Kouma mo gagn ransegnman? Bann inportater fini koumans mont so pri 15 poursan. Zot fini gagn pretex la. Me li, tousala mars ansam sa. Efektivman. Ou kone kouma dir ou, kan pri monte, bann inportater, bann gro inportater, bann gro sipermarse, bann vie stok la. Ansien stok. Me zot vann li nouvo pri la. Sa, bel soz sa. Bel profi. Windfall gain sa, bel profi sa. E an se ki konsern le kargezon bann prodwi petrolie, Naren, seki nou konpran, la, le gouvernman apele a depans 500 milion roupi de plis pou sa. 1 miliar tou. 1 miliar pou, an tou, savedir pou de kargezon ki pe vini. E touzour est-il, nou pe atann le kontra avek Sahara, ki Li fer enn kontra avek enn konpagni apel Sahara, ziska ler, li gagn plis ki de semenn. Seki li dir, mo pa mind pou depoz sa. Li pa mind, yo, me ziska ler pankor depoze. Mwa, mo'nn ekrir li, li dir mwa, mo get sa la, hein. Li gagn semenn, li pa'nn done. Joe Lezegon redimann Ramgoolam. Ramgoolam dir li, al dimann lot minis la. Mwa, mo sir ena kouyonn dan sa kontra la. Parski la, mo trouv, mo pe viv an dout la. Kifer pe kasiet sa koumsa? Kone, inn pey 1 miliar an plis. Kapav, mo krwar nou ti fer enn erer, defwa nou dir 10 miliar, 1 miliar an plis. 1 miliar an plis, wi. E kapav li kout 600 milion tousel. Zot inn azout 400 milion ladan. Kot nou kone? Wi. Parski kan Joe Lesjongard poz sa kestion siplemanter la o Premie Minis, Premie Minis vire get Michael Sik-Yuen, Michael Sik-Yuen fer li sign ki koumsa enn kontra komersial. Apre, ou kone ki arive, mo ki mo'nn remarke, mo trouv Patrick Assirvaden. Wi, ou ti laba, ou? Wi, Patrick Assirvaden inn sorti pli vit ki posib pou dir ki komersial, komersial, pa kapav ranze. Me li dir nou, vwala. Premie Minis vinn dir koumsa, be, li retourn lakestion o lider lopozision, li dir zot, be, zot konbien kontra prive zot rann piblik, zot? Wi, efektivman, ou ti pe dir nou ki li'nn refiz, e pwin a souligne osi, se Khushal Lobine ki poz li lakestion pou dir ki bizin tir excise duty avek bann lezot tax, parey kouma tou pei pe fer, me Ramgoolam finn dir non kategorik. 4 miliar gagne par an la, lor excise. 3.5, mo krwar, lor, 3.9 plis 4 miliar. Lor sales tax. Sales tax. Donk, pou tire. Bon, mwa, mo pa tro dakor tire, hein. Pou tou dimoun ki gaspiy lesans. Mo ti dir ou, fala dimoun kit loto alime, zordi si parey la. Mo trouv bann dimoun kit so masinn ankor. Di, be to pa tegn to masinn. Non, korek sa. Sa se dimoun, li fer fout inpe. Lor sa, mo pe dir ou, lor dipin osi. Si monte, Bizin monte, monte, me pa fer dimoun pey plis seki ti bizin peye. Pa dir pey 1 miliar kan ti bizin pey 600 milion plis. Sa, enn kontra la inportan. Nou trouv kontra la. Si ou pe dir mwa, ou tann so dir komersial sa, me sa, depi kan ti vini sa? Kan dir kontra komersial, pa bizin, sa kontra la komersial sa. Gouvernman la, li komersial li. Non, gouvernman osi komersial li. Se sa. Non, Ramgoolam ki ti dir lane pase. Transparans, pou met transparans, tou pou transparans. Ader, ti dimann li, eski ou kapav donn nou garanti ki pa pou ena, kan bann fitir kontra, pa pou ena, pa pou kasiet? Li dir, mo donn zot garanti pou ena transparans. Hein? La pe koz komersial? Non, la mo krwar, si sa saver, sa dir zot osi, mo pe dir bien la, si zot pa donn sa, pe fer parey kouma MSM, inn profit enn maler, kouma MSM ti profit Covid, zot pe fer kas. Pa kas pou gouvernman la, kikenn pe an pos, pe gagn larzan dan pos la. Zot pe profit enn maler, enn lager pou plis. Sorry, mo ti pou dir ou deryer Morisien ankor. Hein? Si sa pa gagn sa kontra la, vedir ena kouyonad la. An tou ka, li kler net ki zot inn fini, koumkwa, trouv enn pretex pou ki pa rann kontra la piblik. Nou konpran bien ki, mo pa Non, pa, li dan Hansard sa? Li dan Hansard, efektivman. Efektivman, pou dan Hansard, parski sete le o de la PNQ, adrese o Premie Minis. Sa, enn zafer nouvo sa, wi. E apre, lot zafer ki Ramgoolam inn refize osi, malgre lefe ki li pe dir ki bizin strong leadership e bizin vinn an ed a plin bann pli vilnerab an period de kriz. Jullien Jargon dir li koumsa ki, kifer pa retablir bann CSG, top up bann CSG pou bann dimoun spesifik. Li dir ou non, kareman, ki li pa pou fer sa, me la mo poz mwa lakestion, Naren, me kouma zot pou vinn an ed a bann vilnerab? Si la mem li pe refiz fer sa, Non, li pa koz Moody's, selman. Donk, PNQ, li pa koz Moody's, me an deor, li kontign koz Moody's. Non, dan parlman pa tann Moody's la. Non. Ale, taler mo koz sa ou la, mo. Efektivman. Ki la ariv Moody's? Nou pou vinn lor Moody's, me li kler e net ki nou bizin atann ki le gouvernman bizin pran bann desizion an se ki konsern bann ti dimoun, sirtou dan period de kriz, kouma pou soulaz zot. Nou pou konpran, nou konpran ki pou ena bann desizion ki pou vini dan Konsey de Minis demin. Nou pou swiv, nou pou gete. E la, nou trouv ki Ramgoolam, li pa dir Moody's, Naren, li bon ki ou'nn presizman dir sa, so argiman ki avanse, li dir koumsa ki MSM inn fer pei bankrout e pa kapav ki li, aster, li bizin top up pou seki MSM finn fer, bizin aret fer gaspiyaz, MSM inn bankrout pei. Me lot kote, li osi anons bann pre avek Lenn, bann nouvo pre avek Lenn. Anprin, wi. Bann nouvo anprin avek Lenn ki pe signe zordi, lakor pe signe zordi. Seki mo'nn konpran la, 31 miliar roupi. Sa enn gro, sa, si ou permet mwa, wi, fini ou fraz. Non, me se enn gro skandal la. Enn zafer nou pe fer ditour nou pei, pe pas sa kouma enn gran zafer, enn viktwar. Pe al anprint kas ankor la. Dan 31 miliar. Ofisielman, 20 miliar loan ladan. 10 miliar la grant. Me sa kontign donn nou ti, ou kone kouma magazin donn nou enn soulie kote gos, kado pou gagn soulie kote drwat. Ou konpran? Sa mem donn nou la. Donn nou enn ti bout, li pe ris ou li. 21 miliar roupi det ki ou bizin ranbourse an dolar. Sa pa pe ogmant nou depans sa? Sa pa pe ogmant nou landetman? Premie gran labous li ti ouver, Ramgoolam, kan li ti koze dan so bidze. Li dir, ansien gouvernman, inn ogmant nou det, det inn vinn preske 90 poursan, e defisit vinn ankor 7 poursan. Ale, det la, savedir, pou dimoun morisien konpran bien, savedir, 90 poursan travay ki nou pe fer, kas, tou Morisien, tou rises ki Morisien pe fer, 90 poursan pe servi pou nouri bann finansie, bann bankie. Sa mem ou trouv bann labank la pli bel, pli ris. Sa mem ou trouv MCB pe vinn osi for ki sa, ek internasional, hein? La, li real pran Lenn. Li kapav dir sa ki li anvi. Ed nou gran frer, Bharat, se pa Modi, li enn loan. Komie sa pou peye? Ou rapel, mwa, pou revinn lor la, mo ti dimann li ki li ti dir. Li ti koz enn dimann gro konri. Li dir, se bon pou lakrwasans. Pou ogmant lakrwasans. Wi. Hein? Pe al pran loan. E ki pou fer ek sa kas la? Pe aranz sime. Pe aranz sime, pe aranz lopital veteriner. E mwa, pou dir ou enn zafer, dan sa ligne de kredi, ti deza gagn avan ek MSM sa. Efektivman. Ti bizin extend metro. Konstriksion metro. Metro la, enn bon zafer, mo pe dir ou, li kapav dir sa ki zot le. Metro la, bon, mwa, mo servi metro. Li koup, kouma ti dimann li, dir, "Metro non, metro non, fini, ase metro." Ki fer? Akoz MSM. Eh, atann la, akoz MSM, epi metro ti pou servi tou dimoun, non? Se pa al ziska airport oubien al Leno. E non, li pe tir sa kas ki li pe gagn prete la, ki ti kapav enn zafer bon, li pe met sa dan enn sime ki pou servi le group ENL. Mwa, mo pe dir ou, laplipar terin, zot ki pou gagne. Pou ena zot shopping mall, zot ki ena tou shopping mall isi, ou kone. Mo krwar ena zis Tribeca. Wi, apar sa, tou Assomption, tou. Tou Assomption. Tou, wi. Pou ena, pou servi enn sime nef, pou tir kann ankor, pou ena bann, pou al airport direk depi so bann lotel, 10 miliar ladan pou enn sime. Dan 20 miliar la. 10.4 miliar enn sime. Pou nanye. Kisa pou pey sa? Mwa ek ou ki pou pey sa, loan la, kisa pou gagne? Bann gran misie ki design la, la. Savedir, bann seki, mo dir, gro pou angrese ankor, ou bizin ser sintir. Sa enn gouvernman, li mari gouvernman MSM, li, sa la. Lot la, la, ti pe donn inpe tro, pe kouyonn dimoun ek pansion. Sa la, li, sa osi, li pa fer. Li donn la, angres la ou mem, li. Sa, so bann dimoun, li ek so Sithanen, Ramgoolam, tousala, ek so Gilbert Yaani. Koz ou. Nou pou vinn lor li enn ti moman la. Sa bann la vinn la pou fer hold up ek larzan lepep, pou donn bann misie la. Bann misie la, pli ale, zot pa le travay. Zot le gagn kas. Sir, bann rantie, ou kone kisa ti apel zot rantie? Arvin Boolell. Pa mwa, pa zot. Kan ti dan lopozision? Wi, kan ti dan lopozision. Aster li pe zot pa koup. Nou pa, wi, pa koup riban, nou pa andet sa pei la ankor la. Hein? Sa pena Moody's la. Sa pa miliar. Pansion selman Moody's. Zisteman, zot sot divan dimoun ale. Kouma nou bizin konpran sa lozik, ki dimoun kapav konpran dan sa lozik ki le gouvernman i pe dir nou la, sipozeman akoz Moody's pe bizin redwir depans, pa pou kapav donn pansion kouma bizin, pa pou kapav soutenir pansion, bizin koup pansion bann dimoun. E lot kote, la, li pe vinn dir nou, li pe repran det ankor avek Lenn. Which is which? Non, ou kone, sa Moody's enn tegn la. Ou trouve dan parlman, si pa'nn koze, mem Bérenger pa tro, be li bon si li aprann, mem on apprend à tout âge, hein. Enn bankie, enn vre bankie sa la, pa bann bankie ki Bérenger ti montre la. Enn vre bankie, li ekrir scoop. Li ekrir enn papie, 2500 mo. Li explike ki Moody's, pa Moody's, li pena nanye a fout avek sa. Li explike ki Moody's, kan so rate Moris bese, nou pa pran kas deor, nou pa pou pey lintere plis nou, parski laplipar di tan nou pran ek sa. Lenn, ek Lasinn, ek AFD, deviz. Li demontre ki sa, si nou rating bese, li pa afekte tou. Labank. Pa tou labank. Bon, se osi ABSA, State Bank, me sirtou MCB. MCB, ou trouve, li pe pran larzan prete deor, li pe pret deor. Li vinn enn international player, li. Bon, li bon, mo dir ou, tan ki li pa perdi kas, kouma State Bank. Li pran kas, deviz, li pret tou kouyonad, se pa proze sarbon, li dir, Moris, nou fer, MCB ki ve dir, Moris, nou bizin prezerv lanvironnman, renouvlab, Lafrik, nou pa pou fer sa. Nou pe respekte Moris, me Lafrik, li pa pou kapav fer sa. Li pran miliar prete, apre li anprinte, apre li pret bann pei. E la, si nou degrade, li osi degrade la. E si degrade, li bizin pey loan la pli ser. Lintere. So profi bese. Wi. E so profi bese, gete. Misie Gianni, so dividend bese. Donk, li for posib ki Gilbert Gianni ki pe desid tou sa ki apel lekonomi, koup pansion, li pans zis so lintere. Mwa, mo'nn montre li, mo'nn telefonn Gianni, li pa'nn reponn mwa, li ena 133 000 aksion dan MCB, ki raport li 9 milion par an. E pa bizin dir ki li pe get lintere MCB isi, ek so lintere. Donk, get kot nou arive. Pena enn posibilite de konfli dintere, non? An plin konfli dintere. Dayer, li ti pou al, ou kone, Stalin ti pou nom li First Deputy Governor. Ah ben wi. Zom Sithanen sa. Sithanen travay pou sa bann la mem li. Wi. E li pa'nn kapav laba parski Bank of Mauritius Act ena enn soz, kler ki si ou ena lintere prive, ou bizin deklare, e li posib ou bizin vann li. Lerla, gramoun la pran li isi. Parski konseye pena okenn nanye. Pena okenn lalwa. Wi, pena nanye, pena okenn lalwa. Kan anfet so rol kom konseye, li pli for ki so rol ki ti pou amene dan Banque de Maurice. Wi, Banque de Maurice. Banque de Maurice, kitfwa ti pou ena Gérard Sanspeur, ti pou vey li. La ti ena pli bizin. Gramoun la pou ekout li, dam la pou ekout li. Pe pas sa bann politik la. E la, zot vinn inpopiler akoz sa la. La, mo pe dir ou, sa zafer pansion la, Morisien pa pou pardonn zot sa. Efektivman. Me dir li al get Gilbert Yaani, pa vinn get sipa lapres ki pe tir lor li. Dir al dimann Gilbert Yaani. Pa vinn dimann nou. E nou rapel ki Gilbert Yaani pe gagn plis ki 300 000 roupi par mwa an 350 000 ek sofer, ek loto, tou. Car allowance, tou. Non, la osi, nou ti krwar li fer sa pro bono. Sa se kado. Wi. Telman li ris. Nou ti krwar fer sa kado e pey li lor la. Pe pey li pou pey nou mem. Non, me kot nou pe ale sa pei la? E lot zafer ki nou bizin fer mansion, Naren, se ki le gouvernman kan pe dir ki li bizin koup pansion, se ki nou bizin pa bliye ki kan li pe koup pansion, sa pe fer li fer enn, pa enn profi, me enn saving de 3 miliar roupi. Wi, pena sif la mem. Mo krwar ti ekrir sa prezidan la, zame inn reponn nou ki se lor sa komision la. Wi. Li mem li dir, kouma dir, ki ou pe pran det, misie le Premie Minis? Ki li dir? Li bon pou krwasans. Me kan bann vie dimoun pe servi larzan, pe depanse, pa krwasans sa. Li pli bon krwasans, okontrer, Navin Ramgoolam, zero SK, Mouska, sipa ki so dekwasion la. Ekout mwa, Navin Ramgoolam. Kan bann vie dimoun pe depanse, pe aste legim, zot pe aste manze. Sa li pli bon pou krwasans, larzan la reste. Me kan to pe fer sime enn 10 miliar pou ENL, ENL pe gagne e kas la pe ale kontrakte Indien. Pa krwasans sa, Navin Ramgoolam. Zero SK, Mouska. Mo pe redir li so bann soz. Al dir li konpran. Gilbert Yaani montre li sa bann kour ekonomi la. Pa vinn kouyonn dimoun. Kouyonn tou dimoun, pa vinn kouyonn Scoop. Me seki nou konpran la, seki zot pe konpran, zot pe ekout zis Moody's, parski seki nou konpran la, ena enn lot rating, evaliasion ki pou fer, me nou bizin fer rapel ki, mo pa kone si ou'nn ekout Sameer Sharma, so dernie intervansion. Wi, wi. Non, mo lir plito, mo lir. Sameer Sharma, inn rezim lasitiasion o nivo de Moris, li pe dir koumsa ki o nivo Moris, ena trwa lekonomi. Gouvernman ena enn lekonomi pou ti dimoun, ena lekonomi sekter prive, ena enn lot lekonomi, kone ki lekonomi? Ladrog. Sa de lekonomi la, pe marse bien. Apar gouvernman so lekonomi, sa lot de lekonomi la pe marse bien, kifer? Parski pe konverti tou later, pe fer vila imobilie, pe fer smart city, pe vann par miliar. E bann zenn pa pe kapav aste later, ni enn terin, ni... Ena pe rod vann zot terin la, ou kone kifer? Pou tir enn poto lor so terin, CEB pran plis ki 2 an. Enn poto. EDB ek sa bann misie la, vites kat, sink dimoun pou vinn kot ou, kot CEB. Pou vinn tir. Kapav pran kat, sink dimoun pou fer enn sel zafer. Get ki servis zot pe donn Morisien. Get ki servis zot pe donn etranze. Sa mo ti dir ou, bizin apel EDB, Minister Lozman des Étrangers. E mo bien sagrin pou Shakeel Mohamed, li osi ti fer gran, gran diskour. Hein? Ki li pe fer pou bann Morisien? Hein? Tou etranze pe vinn aste. La mo tann dir bann Dubai, ena 15 000 Morisien ki pa pe anvi retourne la. E zot ena kaz, zot pou aste. Ou, Morisien, al res dan site, kouma dir, poul dan kazot. An tou ka, nou pou swiv, nou pou gete, me seki nou konpran ki le gouvernman pa pre pou ki fer bann konsesion an se ki konsern bann proze piblik. E an se ki konsern le sekter prive, dayer Ashok Subron, le minis Ashok Subron pe dir li, mo trouv li ki'nn repet sa dan enn lartik weekend, le sekter prive ena tro boukou linflians dan... Li'nn konfirm sa ki nou ti pe dir. Gouvernman, efektivman. Li'nn konfirme. Sa ki nou ti pe panse, enn dimoun intern, li'nn konfirme, li dir ou ena dokiman tou. Ki sa boug ki griye dan Business Mauritius la, mo pa konn so non, pa bizin dir so non, hein. Zot ki deside tou. Kan pou ferm travay, ki politik ki'nn deside pou gagn eleksion la, dan zot manifest elektoral. Sa bann misie la ki vinn deside si ou met sa an pratik ou non. Dir mwa enn kou, enn boug apel Ramkalawan, mo krwar la, Kevin Ramkalawan. Kevin Ramkalawan. Wi, wi, wi. Bann boug koumsa ki pou vinn deside sa, sa plito mo pa dir nanye. An tou ka, e osi, la, kouma dir, le rol de Gilbert Yaani dan sipresion de la pension de vieillesse, ouswa l'extension de la pension de vieillesse, inn tre, tre kritike, me enn zafer fe mankan, Naren, mo pa'nn trouv Gilbert Yaani, normalman, li abitie tou le mardi o parlman. Hein? Me mardi, mo pa trouv Mo pa kone, zordi ou pe dir mwa, ha? Okenn de bann konseye Donald Ramkalawan. Me zot bizin kasiet la. O parlman, kot finn ena kestion osi, nou pou pas deziem, trwaziem pwin nou lemision, se ki nou pou pas lor Silver Bank, parski Silver Bank, ena enn, se enn ou bann dosie ki ou finn okipe depi ansien rezim, ou touzour pe okip li, e la nou trouv ki le Premie Minis finn fer sertenn revelasion ki li'nn swazir pou fer dan parlman, a la swit d'enn kestion du depite Kaviraj Bidjook, nou finn konpran ki finn rekiper zis 209 milion roupi. Lor? Lor 7.1 miliar. Lor 8 miliar. Lor 8 miliar. Wi. Ki'nn dilapide. Sa, e lor la, seki pli grav ladan, se ki Misie Arvind Seegokool, ki konservater de Silver Bank depi 2024, wi, Ramgoolam pa ti ena fees, pa ti ena le sif. Mwa, mo pe dir ou zordi la, mo pou konfirm li la. Wi. Ou kone konbien fees li'nn gagne? Li ek so Satan, ek so bann avoka, Salansi, tousala. Ou kone sa la, met trwa pies, tou kravat la, la. 80 milion roupi. Li'nn pey enn dimoun 80 milion pou gagn 200 milion. La osi, mo sir sa 200 milion, si mo al gete sa. Pa li ki'nn fer gagn sa. Enn ta ti pou ranbourse ladan. Lor 8 miliar, zot gagn zis 209 milion. La osi, mo pou al tcheke, hein. Enn ta fos ladan. Ou'nn pey enn dimoun 80 milion pou gagn 200 milion. E mo pa kont lezot depans, li kit labank la, ou vinn bizin pey travayer, lezot zafer, hein. E li dir li pena fees la, e li dir, la, sa dimoun dimann li sa. Li dir, mo ti kone kikenn pou dimann mwa sa kestion la. Se mwa, mo pena li. E, al kouyonn bann, pa vinn kouyonn dimoun isi. Non, me mo osi, kan mo get sa, mo pe riye, la, hein. Me lot zafer ki ena, li pe protez, zot pe protez Gokool. Efektivman, definitivman. Kikenn pe protez Gokool, parski kouma mo dir, swa li pe protez Sitalen, wi. Kouma mo dir ou lot fwa la, kan kestion la pre pou fini, mo trouv le junior minister Damry pe demann Kaviraj Bidjook si pa li ena kestion siplemanter. Ah bon? Lor la kestion de Silver Bank. Mo pa kone kifer. Wi. Mo demann mwa, mo poz mwa la kestion, eski se li ki pe protez Arvind Singh Gokool? Nou poz nou la kestion, me lot zafer ki osi frapan ladan, Naren, se ki ena enn sif de 3 miliar, zot pe mansione, li paret ki zot pe esey kasiet sa sif. Wi, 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 wi. Ou finn travay? Wi, mo pou explik ou sa, ou donn mwa lokazion. Deza, mo inpe ankoler la, mo bien ankoler, mo pou explik ou sa ki'nn arive sa 3 miliar la. So premie repons, Ramgoolam dir, ti investi 3.5 miliar, ti met 3.5 miliar dan Silver Bank. Tou dimoun, tou lakaz, ti met 3.5. Li pa dir konbien a se zour. Wi. Yer, mardi, li dir. Me la osi, li pa dir, parski mo krwar tou lakaz ti mal pran li. Li dir, li met 3.5. Anfet, ti mete 3.5. Bann inn tire. Finn tir apepre 3 miliar. Atann, mo pou explik ou la. Inn res zis 900 milion. Ena bann lot ti montan ankor ti vini. Savedir inn res zis 900 milion. Non, ti pou ena 3.9 miliar ti pou perdi la. Ou kone kouma sa 3 miliar la inn sorti? Ou kone, mo pa kontan pran bann kredi, kan dimoun pe pran kredi, la dimoun inn pran kredi dan mo plas, dan plas Scoop, e la inn gagn pri tou dan nou plas, ou kone, hein. Mo pa kontan, me la mo bizin dir li parski ena so linportans. La mo ti dan L'Express. Mwa, mo ti ekrir ki inn pran 3 miliar depi dan trezor, larzan lepep, inn plas laba. Ler mo ekrir sa lartik la, bann la dir mwa, bizin telefonn Padayachy. Pa mwa ki'nn telefonn li. Enn lot dimoun ki'nn telefonn li. Zot inn sanz mo lartik, me lartik la ankor ler mo al lir. Ou pou gete enn sours pe dir, se ok. Korek. Al lir lartik la. Mo pa voy, mo pibliye li, mo pou ekrir enn zafer. Tou korek. Pena okenn problem. Nou abitie fer sa. Ki'nn arive zordi? E mo gagn move problem akoz sa, hein. Mo gagn move problem. Sanz mo lartik. Depi sa, lerla kouma dir, bann la met mwa deor la. Akoz mo'nn dir, inn met 3 miliar laba. Me malgre mo'nn ekrir la, ler mo'nn ekrir lartik la kanmem, mem zot inn sarkit li, zot inn kavyard li, zot inn masakre lartik la. Bann la inn tir kas la vit. Sa mem dimoun ki ti met kas la laba, li'nn mor, mo bizin dir so nom kanmem, e Manraj, li mem telefonn bann la, dir, "Tir, tir sa vit, tir sa vit." Li, bon, parski sa inn al an piblik. Si sa kas la ti ankor laba, ki ti arive la? Fini perdi. Mo pou dir ou lot zafer ki mo pa ti pou dir, mo pou dir zordi. Ler mo ekrir lartik la, Misie Navin Ramgoolam ti dan lopozision, telefonn mwa. Ou trouv, ti telefonn mwa. Dir mwa to lartik ti mari bon. Bravo. Si pa ti ena dimoun kouma twa, pa kone ki ti pou fer. To'nn sov 3 miliar. E sa va, ler li, mo krwar li okouran, ena dimoun dan L'Express inn dir li, ki ti gagn bel problem akoz sa. Li dir, mo pe gete L'Express ki'nn fer, me zot pou kone ar mwa. Avan eleksion, zot dir enn zafer, apre eleksion, langaz sanze. Mo pa dir nanye, mwa. Non, sa bann la inn mislead lopinion piblik. Kanmem, mo'nn insiste, bel lager mo'nn gagn, mo'nn ekrir lartik, mwa ek led Audrey Harel. Hein? Nou'nn ekrir lartik la, inn resi tir sa 3 miliar la. Hein? Li felisit mwa. Me apre eleksion, li pa felisit Pipo ek konpagni. Ala mo pe dir ou ki'nn arive. L'Express inn fer tou pou kouver sa, pou blok sa. Hein? Si pa ti ena mwa, sa 3 miliar la ti pou perdi la. Pa zis mwa, ena boukou dimoun ki'nn ede ladan. Bon, ala mo pe dir ou laverite, mo ankoler, mo trouv sa. Mo trouv Ramgoolam kouma pe kasiet, li pe fer krwar ena 3.5. Non, ena zis 900 milion. Parski ou kone kifer li'nn mal explike? Al get tou lagazet sa zour la, tou lagazet mal ekrir. Inn dir ena 3.5 miliar. Manti. Nou, nou bien, ekout bien, nou, e mo ti kone, inn tire sa 3 miliar la. Parski si li ti dir inn tir 300 miliar, 3 miliar la, li ti bizin dir kouma inn tir sa. Kifer inn tir sa? Kifer inn tir sa? Ou konpran? Non, ou pa trouve sa bann minis la, hein? Zot ankor pe pran popilasion. Wi, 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 wi. Mo bizin dir sa, sorry, bann kamarad L'Express. Pena boukou ki'nn reste laba, hein? Sa rol ki zot inn amene ladan la, hein? Bann kriminel. Mo krwar sa apre eleksion, landime eleksion. Kone avan eleksion, zot ti MSM. Le 11 novam, le 9 novam, ti MSM. Le 11, li vinn full travayis. Hein? Parski sa mem la, telman li travay, me li bizin kritik, kritik, ki li fer? Li al invant enn lennmi la. Al kritik MMM, Joanna Bérenger, Paul Bérenger. Bel zafer pe fer. Bann kouyon koumsa apel sa lagazet sa. An tou ka, li bon ki ou inn aport sa presizion la, de tay narenn dan lafer Silver Bank, parski nou finn konpran ki Arvind Singh Gokhool, nou pa finn gagn le montan ki finn pey li, ou pe dir nou plis ki 80 milion. Mo ti dir 80 milion apepre. Ki'nn pey li, me Ramgoolam inn prefer pou ki li pa revel sa dan parlman. 70 par la, wi. Nou finn konpran ki, San kont bann vwayaz, hein? Sa se al rod dimoun pou zot retourn kas la. Reprener. Oubien reprener, oubien pou retourn kas. Sa, je peux... Ou yon dimoun de. An tou ka, Bérenger, li ti tre, tre kritik anver Arvind Singh Gokhool. Li ti fer konpran ki li pa konpran kifer inn gagn. Voilà, li mem li dir sa. E Gérard Sanspeur inn dir sa. Kifer pey li tou sa kas la. Gérard Sanspeur inn dir. Li dir, dan ti met li deor, li dir sa plizier fwa, enn, tir Arvind Gokhool, Arvind Singh Gokhool, e de, fer enn odit forensik pou kone ki'nn arive. E nou kone ki si pa ti ena Gérard Sanspeur, ti pou pey Gokhool boukou plis. Parey, ti pou pey parey. Li ki'nn koup sa, li fer sa vinn lamwatie. Boug la ti pou gagn 3 milion par mwa. Li fer sa vinn 300 000, enn diziem. Lerla bann la tir li, get bien la, hein. Sitadin tir dosie Silver Bank, li redonn sa Hasna. Ler Hasna repran dosie, li reogmant fees Arvind Singh Gokhool. Arvind Singh Gokhool, ti pe reogmant 600 000, 700 000, pa kone, ti pou revinn 3 milion, hein. Sa, li dokimante, li prouve, li tou sa. Me sa pa pena nanye pou sa bann la. Me Ramgoolam, li, li pe fer krwar ki, kouma dir, se Labank de Maurice ki'nn bes so saler lamwatie. Li pe dir, kan bizin, li pe dir, dernie ler, ou kone Labank de Maurice ki ti pe donn li sa kantite, Labank de Maurice ki'nn tir sa. Me se Gérard Sanspeur ki'nn fer sa. Efektivman, li... La, zot tir Gérard Sanspeur depi laba. Pou zot redonn boug la. Tir dosie Silver Bank, tou, li apre. Tir dosie Silver Bank, tou. Ou konpran? Problem inn agrave plis. Donk, li kler e net ki ena sertin bann dimoun ki pe protez Arvind Singh Gokhool. Me sa bann la, kouma mo dir, ou pa pou gagn nanye. Mo pe trouv lakaz, mo pe koz ar ou lefwa la. Vremem, lefwa la, enn boug inn donn 200 roupi, enn polisie, mo krwar dan NTA pou gagn fitness. Inn aret li. Inn al fer prizon, tou la. 200 roupi, hein. Sa napa miliar. Sa dir pli li boukou, pli ou pa gagn nanye. Pena personn. An tou ka, sel dimoun ki ti denons sa, se Paul Bérenger, ki nepli dan gouvernman, ki pa ti dan parlman mardi, narenn. Bon, bann la pe vinn dir mwa, aster bann minis pe vinn telefonn mwa. Pe dir mwa, manti, zame Bérenger denonse dan Konsey de Minis. Mo dir, bon, kan li pa denons dan Konsey de Minis, kan li denons ek Ramgoolam. Kan li koz ar li ant DPM ek PM, nou pa kone. An tou ka, pe inport, si li pa denonse dan Konsey de Minis, li dir li ouvertman dan konferans de pres antan ki DPM. E dayer, kan li ale, kan li denonse, ou trouv. Aster ki kouma... Lerla ki tir Gokhool. Lerla ki tir Gokhool. Lerla ki met lor likidasion. La, bann dimoun ki ena konbien milion zot ena, zot gagn zis 300 000 roupi. Ena 20 milion, 25 milion, zot gagn zis 300 000 roupi. Alala, kan zafer la inn agrave. An tou ka, nou pou swiv, nou pou gete. Parey kouma nou ti pe dir, Bérenger pa ti dan parlman mardi, Naren, parski seki nou konpran, zot finn inform la speaker ki zot pa pou anbaras li, parski zot pe atann enn gro devlopman politik ki pou ena. Nou pou pas a katriem tem de nou lemision, Naren, seki an se ki konsern sitting arrangement, polemik ki finn ena lor sitting arrangement. Nou bizin dir kler e net, Naren, seki mo panse Bérenger finn esey mislead bann dimoun isi, parski li kler e net ki tan ki bann depite du MMM, ankour de MMM, zot pa gagn drwa siez okenn plas apart kom backbencher du gouvernman. Mem si zot fini, si Bérenger fini demisione kom DPM, li pa gagn drwa siez, tan ki li dan MMM, li pa gagn drwa siez okenn plas apart kom backbencher du gouvernman. Mo panse li ti konn sa. Li konn sa tre, tre bien. Non, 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 lor la, mo dakor ar ou, mo dakor ar ou. Petet li pe atann Lasanble Delege. Lasanble Delege. Wi. Me mo pou dir ou enn zafer. Bliye lalwa la. Me Adrien, ki ete li? Ki ti ekrir enn let speaker? Whip de lopozision. Lopozision. Whip de lopozision. Non, lopozision. Wi, lopozision. Me mo get so bann kestion dernierman. Tou le gouvernman ki li pena, lor José Aruna Salon la. Wi. Hein? Wi. Ale, ena bann backbencher ki poz kestion pli dir. Ou get kestion sa pa dir kont soz. Arianna Navarre-Marie. Ou ekrir lor la, hein? Wi. Sa pa dir, li pli virilan ki enn lopozision. Ki sa bann zafer la, sa? Nou enn ti pei, si anvi asiz la, li pa anvi asiz laba. Mwa, bon, mwa, mo trouve ti bizin permet. E mwa, mo pe redir, pe inport ki motivasion Bérenger, si pa li pe, pa kone ki fer, fer sa. Nou, Morisien, nou bizin kontan lopozision pe grandi. Mo ti espere, biento, soz tenir so parol, Rezistans Ashok Subron, pa lot la la. Subron par apre. Si bann la pa met an ev sa reoriantasion la, li al dan lopozision, parski la nou bizin lopozision la. Sirtou, zot kone zis kouma Bérenger, ale trwa skandal, li'nn koze la, li'nn sorti. Hein? Li inn dir trwa skandal. Me si zot tou enn sel blok, pi nou vinn enn parti inik, enn parti, enn diktatir. Nou, Morisien, nou pou sa pa rezonn kouma, sipa, misie Albert Miah, misie Bhagwan. Zot, zot pe get zot lintere. Get to lintere, twa. Bann la pou fer sa ki zot anvi, zot. Ou konpran? Lor sa, mo panse, Bérenger, mo pa tro swiv li, mwa osi, kot li pe fer. Me mo dir, me mo pa tro dakor, selman li pa'nn al parlman. Trwa fwa la. Se pa pou pa anbaras speaker. Speaker. Ki pa bizin anbaras speaker, li pe anbaras li, kan li bizin rann servis mazorite. Wi, efektivman. Li pa bizin anbaras li. Lor sa, mo pa konpran. Anbarase, pa anbarase, wi. Ena enn polemik ki pe leve an se ki konsern, mo panse Bérenger pe atann seki pou arive o sein du MMM. Wi, wi, li pa sanz. Pa li kit le lider du MMM, parski bann la pa dir ki li'nn kit MMM, li'nn abandonn MMM, li'nn ale. Li pou atann li pou atann bann la osi, si bann la expilse li. Expilse li. Mo panse li pe plis atann sa, li. Bann la, si bann la expilse li, zot pe rann enn gran servis la. Zot fer enn mari erer. Nou pou rant dan sa lozik ki konferans de pres, wi, ti tap lor li, et cetera. Wi, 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 wi. Me mwa, seki mo'nn konpran, Naren, dayer nou'nn ekrir li, nou'nn dir li, seki nou pe diriz nou ver enn demision de Bérenger kom lider du MMM, wi, e osi petet for probableman kom depite de Lasanble Nasional, e ki pou kapav provok enn parsiel dan nimero 19. Seki nou konpran, pou ena enn nouvo kandida dan nimero 19. Sa la, hein, ou pa kone? Nou pa pou dir so non aster la. Wi, wi. Parski seki nou konpran, negosiasion ankor pe fer, wi, zot pankor final deside. E lot zafer seki sir, seki an ka de baskilman de sa trwa depite la dan lopozision, se Chettatanand Baboolal ki pou vinn lider de lopozision. Wi, ou kone. Sa inn fini konpran. Mo'nn tann sa mwa osi, hein. Avek tou le respe, tou lamitie, mo konn Chetan Baboolal bien, me mo panse li pa alaoter. Parski li nouvo. Pa parski li bet, hein, li enn avoka. Ah, li fer li bien. Me premie fwa li eli, mo krwar, non? Wi, premie fwa li eli. Li pa kapav pretann pran lider lopozision. Me selman, d'autre part, Joanna ti bizin pran sa, me sa ki bann la tap lor li la. Joanna finn dir li pa pou pran. Li oblize dir, sa ki tap lor li la. Sa, mo trouv sa kate asarnman la. Me le plasman de Chetan Baboolal au sein de la nouvelle force politique ki pou vini, Naren, mo krwar bien, seki, apar so profil etnik, li pena okenn lezot rezon. Fode pa nou kasiet. Wi, nou dir li fran. Dimoun pou dir, Premier Ministre enn vice, lider lopozision enn vice. Me deza arive, non, ler Ramgoolam. Wi, mo panse inn deza arive. Jugnauth Ramgoolam, inn deza arive, pena nanye. Wi. Non, mo pe dir ou ki Chetan Baboolal ki fer pe donn li sa pos la, petet. Me pena personn dot. Pena personn dot. Pena personn dot. Si Bérenger pou ale, nou ti krwar Reza ti pou vini, Reza Uteem, me li pa vini. Me an tou ka, mo panse nou pou Non, mo pa pe preziz li, hein. Ki kone, ka li fer mie. Seki mo konpran. Nou ti gagn de meyer lider lopozision an la personn de Xavier Duval. Apre, nou aprann ki arive. Li ti pe kominik PNQ atraver Gooljaury. Avek Rakesh Gooljaury. Hein? Sa, Adrien Duval. E mwa, mo kapav dir lot zafer, zame poz kestion lor Silverbank. Al dimande ki fer. Hein? Zame poz kestion lor Silverbank. Sa, Adrien Duval pa pou dir sa. Me pa pou dir. E lot zafer ki enn dimoun fer mal arive. E pe refer ar bwa la, hein, se lagazet ki mo'nn koz la, la. Efektivman. Zot pe refer ar bwa pou Duval real dan travay, sa ranplas sa mem la. Mo dimann mwa, background, kouma pou trouv sa, pou get sa, li pou dir ki pou dir. Sa mem, mo trouv ena bann de ti pik lanse ant Bhagwan e Adrien Duval dan parlman. Hein. Nou trouv, konpran, nou konpran le jeu ki pe arive. Adrien pe vinn refer le zoli mamzel. Kan ou trouv li koz ar Premie Minis, kouma dir, li pre pou tom lor lipie Ramgoolam. E ou remarke, li bien bronze, aster. Li pas boukou letan lor bato. Wi, sa pli tar, mo pou rakont enn zistwar la, nou fer enn zafer lor la, la. Ou remarke? Wi, wi, mo remarke. Wi, li pas boukou letan dan lamer. Dimann li enn kou ki fer. Ki fer li, wi, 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 wi. An tou ka, nou pou swiv, nou pou gete, me so bann deklarasion o parlman pe koumans vinn ridikil de tanzantan. Nou pou krwar, konpran ki nou pou fini trouv lizour an se ki konsern sitting arrangement disi mardi prosin ouswa lot mardi. Donk, ki fer pa mardi prosin? E apre Lasanble Delege, mo panse. Lasanble Delege, kan sa? Samdi. Wi, mo panse mardi. Disi mardi, nou pou fini fixe. Nou al mardi, parlman pou bien interesan. Bien interesan, nou pou gete spa pou prezan. Pou bien, wi, palpitan. An tou ka, Bérenger, li pe atann dan so let ki ena avek Speaker, li pe dir ki ena bann gro devlopman politik iminan ki pou pran plas dan le zour a venir. Nou pou gete apre le 11 ki pou arive, e sirtou nou pou swiv Lasanble Delege ki pou arive, eski pou adopte mem laliny de Komite Santral, swa de kit le gouvernman ou swa de reste o gouvernman. Nou pou pas a avan dernie tem nou lemision, Naren, se ki, la osi, ankor enn fwa, enn lartik ou finn ekrir, ou tousel finn ekrir, mo panse, dan lapres, se ki konsernan proze imobilie, le de zimo, wi, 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 bann frer Parmanan, si mo pa tronp bien. Wi, Parmanan. Enn Chetraj, enn Chetan. Fo tou telman, zot parey, e zot ena preske mem inisial. E Ramgoolam pe dir ACP, me bizin dir ACP la, se la, pa ACP lapolis, hein. Se pa, enn apel Amit Chetraj, enn apel Avin Chetan. Me li bizin dir zot nom full omwin. Parski tou le de, zot ena parey, zot ena mem inisial. Ou remarke, malgre tou lartik ki ou ti pe ekrir, pa ti ena nanye kont zot. Pa ti ena nanye. Fode inn gagn kestion parlmanter, Kirin. Sir Premie Minis. E Kirin inn serye ladan, hein. La, nou bizin tir sapo ar Kirin. Li pa'nn kit sa. Li repoz kestion, e sa ki drol ladan. La, li poz premie kestion. Kirin dir li, be bizin enn lalwa pou protez bann viktim. Hein? Pa so priorite sa, Ramgoolam dir. Atann. Li dir, be, bann promoter la, tou kouyon vinn promoter. Li dir, bizin fourni enn garanti ki zot pa, hein, zot bizin dimoun pey sa, sa, dwe zot. Ramgoolam vire a premie kestion la, li vire, li get Attorney General, Glover. Li dir, wi, nou travay lor enn lalwa. 4, 5 mwa apre, 4 mwa, Kirin repoz mem kestion. Mem kestion siplemanter. Li dir, be ki'nn arive lalwa la? Kouma pe dir mwa, Ramgoolam ki dir. Pa nou priorite sa. De dizenn e de dizenn inn viktim, zis bann frer Parmanan. Lezot viktim ankor plin, e lezot eskro. E dan tou sa la, ena enn pwin komin. Li al partou, li. Noter Roupen. E Ramano? Noter Ramano. Zame zot arete zot. Al konpran. Se bann la ki azir kom noter dan... Wi, e nou, Ramano ti pe fer noter pandan ki li minis. Efektivman, wi. Sa mo dir lanvironnman pa ti pe gete. Li ti pe get biznes. Li so lapey pe rantre, se si ali. Li pa ti pe get travay lanvironnman, li. Li al fer enn ti diskour par la, oubien li al Dubai, li al gard enpe kas laba. Li al aste enn apartman. Li ti pe okip so travay, e enn travay sal. Gouvernman sanze, al dimann Teresa Uteem. Li ti fer pli gran zoli diskour. Li dir li pa kapav minis ek travay. Li dir kouma gouvernman sanze pou fer lanket. Al dimande. Sanm de noter. Al dimann zot ki arive. Ki pe fer? Nanye, boukou dimoun viktim trankil, pa pe dir ou'nn perdi par milie de roupi. Zis pou bann oditer konpran sa dosie la, se ki nou konpran ki zot pran kas avek bann dimoun pou fer bann proze imobilie e an atandan, ariv 1 an, 2 an, nanye pa fer, kas disparet, bann ti dimoun, bann ti koup. Mwa, klas mwayenn. Klas mwayenn. Etranze. Etranze, zot kas al dan dilo e ziska ler pa ti ena okenn. Ena pa kav gagn zot lakaz mem. Mem li konstri lamwatie la, li anpes zot. Ladan, ena bann dimoun, ena minis tou, hein. Ansien minis, wi. Ena gran, gran dimoun, tou gagn beze ar li. Tou. Me la, li rant korek, sa gouvernman la, mo pe trouve la. Parski la, seki nou konpran, inn aret li zis pou blansiman larzan. Wi, zis blansiman, pa pou swindling. FCC pa kler lor la, la. Swindling, savedir eskrokri, prizon, hein. Wi. Pe anket zis lor kote blansiman, me sa pou gagn enn lamann, sa. Fo, se kapav pa al prizon mem, sa. Gagn bail, à la vitesse du vent. Wi, li kone sa so avoka. Enn frer la, deziem frer la. Glover Chambers. Me normal, Glover Chambers, ki so Maurice enn kou la. Lamod la, non? Avoka so ti la, anba Manicom. Glover Chambers. Glover Chambers, partou Glover. Sa mem la, Ramgoolam pe dir, pa de priorite la. Mo pe get Attorney General deryer. Attorney General, sa mo pe panse. Mo pa sanz lalwa, me ki travay mo pou gagne? Kot mo pou gagne kliyan? Parey, li dir ou, li pa pou prononse li. Ce sera élégant de ma part de dire li pou ou non depenalizasion. Wi. Me se la depenalizasion. Kot mo pou gagn travay? Me kot mo pou gagn travay, li sirtou. Wi. Ale, enn lot zafer mo pou dir ou la. Mo pe ekrir lor la, la. Kifer pa met brasle elektronik? Mo pe donn enn teaser la. Bann dimoun ki lor bail. Wi. Wi. Me prizon devide lamwatie sa. Aret pei, aret lager, aret ladrog, hein, aret bate, touye, e gard telman pe gagn problem, gardien pa pe travay, aster pe bate, pe fer komision danket, to konpran la? Kifer, zot pa ete, Attorney General dir, nou pa pou kapav fer sa, kifer? Depi 2011, kifer? Me lapolis pa pou obzekte, pa pou obzekte la, la. Kan li aret enn dimoun. Pou larg li, pou met brasle. Brasle. Wi. Me avoka ki pou plede. La mem ki zot tir larzan ek bann dimoun la, la, bann dimoun pa ale rant dan prizon la, la. Hein? Milion zot pe gagne sa. Ou pa trouve si pena konfli dintere la, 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 ek sa avek Glover Chambers la? Mo pa pou kont mami. Ki konfli dintere, pli konfli dintere ki sa pena la. La, sa zafer soz la, la. Dezimo la, la. Mo tann dir enn avoka Glover Chambers pe defann enn viktim, enn pe defann enn akize ladan. Ale dir mwa. Eski etik li normal? Mo pa kone, mo dimann li. Mo pou ti koz ar li, telefonn li, dimann li. Ena beze la, sa pei la. An tou ka, li bon, kouma ou dir li, Naren, nou pou gagn Paul Bérenger de lopozision, mo sir ki li pou repran sa bann zafer la. Non, mo tann dir li deza dir. Ou kone, mo krwar li deza dir. Parski la, seki mo konpran, ena dimoun ki pou katonn Glover Chambers, zot per, e zot pa tro komante. Wi. Me nou pou gete dan Non, nou, ti bizin komante la. Kone, mo tann dir mem mo krwar, Bérenger deza dir. Ek Glover, pa bizin dir nou dan ki dosie to ena, Lintere. To ena konfli dintere. Dir nou dan lekel to pena lintere. Konfli dintere. Me sitan ena. An tou ka, nou espere ki la FCC pou fer so lanket, me sirtou seki sa bann ti dimoun ki inn investi dan sa bann proze imobilie la, gagn zot bann kas, ouswa Pa pou gagn, Ramgoolam dir pa so priorite li, so priorite al zot boudi laba, al fer ENL, pa al fer sime. Ki lot li pe kas latet ek ti dimoun li, li bizin zis kan li so vot. Si pa gagn la ki arive la, me sa bann dimoun la, li peye. Peze, peze. Ou pe dir ou get sa bann la. Enn zenn koup ti vinn get mwa. Zot perdi tou zot larzan ladan. Lerla nou ed zot inpe, zot resi, kouma dir, gagn posesion. Me lakaz la lamwatie, tou abandone. Boug la, li mem kontrakter, li mem promoter, li mem arsitek, li mem tou. E zot tou li met lapolis, tou lapolis dan so pos. Loto, so bann pos la. Pa lor so non, a. Non, li lwe. Bon, pou ki ou sezi? Ou sezi sa ki pena? Ou get li mizer, e sa ki pli grav ladan. Ay. Mo pa kone si mo kapav dir. Enn ti pros ek enn mazistra. Nou soupsone enn ex-mazistra. Li mem ti pe montre li kouma bizin kokin, kouma pa gagn nanye. Sa pli grav ankor, sa. An tou ka, nou pou swiv, nou pou gete, nou pou atann, nou gete, parski li kanmem intrigan ki pe pourswiv li zis pou blansiman larzan. Wi, 10 milion, mo krwar. Sa mem ve dir tou. Li kokin par milion, 100 milion par la, hein? Pe pou 10 milion. Li trouv 10 milion, dir, fer riye sa. Nou pou pas a dernie tem nou lemision, Naren. Nou pou abord enn size ki ti dan laktialite depi lasemenn dernier, le konseye de Navin Ramgoolam. Kouma mo finn dir ou, nou pa kone ki'nn arive mardi, parski mo'nn trouv zis Chief of Staff Rakesh Bokouri ki prezan o parlman avek so repons. Dabitid, ena omwin sink ou sis konseye ki abitie epol Ramgoolam. E la, nou trouv ki finn ena enn nouvel veni an la personn de Touria Parayag, ki pe vinn responsab de la kominikasion. La, seki nou konpran, lot dimoun ki ti responsab kominikasion, setadir Alexandre Laridon, li nepli responsab kominikasion, li pe responsab Policy Matters. Ki polisi, hein? Seki mo konpran, Policy Matters. Pou pa fer li ale, non, li, anfin, mo pou dir ou. Me Touria Parayag, mo ena enn soz pozitif lor li. Mo espere li pou repran. Ou kone Alexandre Laridon ki nou pou vinn lor so dosie biento la. Ki li ekrir gran, gran koze. Dan ki bann L'Express 2020, 2021. Wi, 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 efektivman, gran lartik. Li dir bizin kominike. Se sa lavi, se sa, se si, se la, bizin kominike. Zordi, kan ou reponn, kan Zame li reponn mwa. Me li pa kone ki pou reponn. Pourtan, li ena gran, gran diplom, seki nou konpran. Sa. Nek ou gete ou. Nek ou gete, la, nek atann ou. Diplom. Sa, mo pou dir ou, pou aprann la. An tou ka, Navin Ramgoolam, li aprann so. Me mo espere, Touria Parayag, mo ena enn soz pozitif lor li. E li ena enn karakter. E li pa bann dimoun, kouma dir, pou dir li, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sesi. Hein? Mo konn li, nou travay ansam L'Express, hein? An tou ka, nou swet li bonn sans, bon kouraz. Wi. Nou bizin boukou kouraz, sirtou dan sa bann period la, Naren. Sirtou dan leta ki Navin Ramgoolam ete aktielman, parski nou bizin fer konpran ki avan, enn kamarad yer pe dir mwa sa, avan, ou kone, Ramgoolam ti ena omwin sis, set konseye, me ti ena bann konseye kouma Dan Kalikan, Binod Bhasha, wi, ti ena Rivalan, Ah, sa tou fout li, mi dir, so fout li lamerdman, tou pe fout li lamerdman la. Tou pe fout li lamerdman. Fo dir ki sa lartik lor Weekend la. Pe fer li lamerdman. Ou get lartik lor Weekend la, efektivman, li paret de konseye ladan, ha. Efektivman, lartik de Weekend, sa va se savoir, Naren, kouma mo ti pe dir sa la dernie fwa, se ki nou konpran ki il s'agit de de konseye ki, Zot maniganse pou fer enn madam, lapolis aret enn madam. Ena bize la. Se sa li grav, sa. Me la, sa ve dir nou retourn dan laperiod MSM, kot bann konseye ena pouvwar pou fer aret dimoun, ouswa minis ena pouvwar fer aret dimoun. Non, me li pir. Avan, ti ena zis madam la. Aster tou konseye ena pouvwar. Mo pa kone mwa ki Ramgoolam ki pe kontrole. Mo tann dir li pe pas boukou dan so chambers, so avoka, pou so bann kes. Hein? Bon, kone kisannla pe kontrole mwa, kisannla pe fer sef laba la. Sa vi, anfin, mo ti pa dir enn lot kouyon ankor laba la. An tou ka, li pran responsabilite de so bann konseye. Nou rapel ki so bann konseye peye par larzan di piblik e li pou bizin reponn, kapav ariv devan. E ou promet nou ki ou pe vinn avek enn ti Wi, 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 ou gete la, tre prosennman konsernan enn de bann konseye de Navin Ramgoolam. Deza, nou finn koumans tann parle boukou, boukou de so bann konseye, Naren. Nou pa trouv Ki, nou bizin remersie, lor la, hein. Dimoun pa akiz nou MSM, me Joe Lesjongard, hein, inn bien fer, inn poz sa kestion la. Ah wi, le konseye. Sa enn boukou zafer inn dekouver la. Boukou konfirmasion. E li konfirm bann zafer ki Beranze inn dir, li konfirm bann zafer ki nou pe dir, e li bann zafer ki, e ena boukou zafer nouvo ki nou kone. Dir li mersi, kwaki so dernie, so, sa pa ti tro, me so, sa PNQ la, li bien kalkile sa. Ah wi. An tou ka, nou pou terminn nou lemision lor sa not la. Nou pou donn zot randevou lasemenn prosenn. Naren, mo dir ou mersi ankor enn fwa pou bann analiz. Mersi ou mem, Jasmine, e mersi a tous. Lafer Silver Bank, kot ou finn ekrir pa mal de tan lor la. Nou pou donn zot randevou lasemenn prosenn. An atandan, nou pou atann sa semenn la bann desizion di Konsey de Minis an se ki konsern lager. Nou pou terminn lor la, Naren. Enn kamarad fer mwa laremark yer, Moris se sel pei o mond kot Premie Minis inn koumans enn reynion kan ceasefire inn anonse. Non, non, enn reynion de kriz kan lager inn fini. Kan lager inn fini, ceasefire. Me nou pou atann bann desizion ki pou pran dan Konsey de Minis vandredi, demin, setadir, e le wikenn, dimoun pou kapav pran konesans de seki gouvernman pe propoze e sirtou ki bann ed pou ed bann dimoun pli vilnerab. Nou pou swiv, nou pou gete. Sur ce, nou donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn nouvo nimero de Spotlight. Au revoir et à très bientôt.